Bendant, fe ddim yn gweud bod e'n hangenhedrwydd ar gyfer dyfarnu, sy'n ni ddim yn gallu siarad Cymraeg, dwi ddim yn credu bod e wedi effeithio yn safon i o fel ddyfarnwr, ond yn bendant yn fy mywyd i ac yn fy ngyrfau ar y llwyfan oedd i ar y llwyfan, sdim dwp bod e wedi, a wy'n credu bod e'n bwysig iawn. Pan dwi'n dyfarnu rygbi a dwi'n siarad Cymraeg ar y ca gyda chwaraeon sy'n siarad Cymraeg fel chwaraewyr. Dwi ddim yn neud ni achos bod dwi'n mwyn profi pwynt i bobl fi'n gallu siarad Cymraeg. Fi'n neud ni bod e'n naturiol i fi'n neud ni, na'n iaith gyntaf a fi'n nabod y pobl ni a fi'n siarad gyda nhw'n Gymraeg achos bod e'n naturiol i fi'n neud ni. Felly mae wedi bod yn rhan bwysig o'n fywyd i. Sdim dod yn wedi rhoi cyfleoedd i fi. Byddwn ni heb gael o'n i bai bod fi yn gallu siarad Cymraeg. Fe ni'n credu, i fod yn onest, fe ni'n credu fe ni dal wedi cyrraedd y lefel wedi wneud fel dyfarnwr os ni ddim yn gallu siarad Cymraeg. Ond ni ddim wedi cyrraedd y lefel wedi wneud yn y wahanol mathau eraill o bethau os na fe ni'n gallu siarad Cymraeg. Sdim dod amdano ni.